Iyo. Awak tu nak imbau lah. Awak dipikir. Memang ndak ado awak nan, nan ka maimbau mah urang lah. Indak, tu awak maimbau tahu. Indak, pada siapa yang laki? Oh, lelong rajo, oh, dah. Ah, kan tentu dia. Awak Arwah dulu. Tu, siapa tu, weh? Dari Macai. Macai, ya. Oh, dari Cik Mancidi. Ah, ya. Nyaman. Mak, oh, dari Mak Dedi. Ah. Cuk, kawan-kawan ibu ado dak? Ado dari England. Oh, dari Mak, apa nama mak, Pak? Manti Tabek. Ah. Mak. Ado urang kirim ka angku. Siapa? Hah? Oh, dari Sandi, ya? Siapa? Sandi. Ado urang kirim, lah. Siapa tadi kirim? Gindo. Gindo nan patang. Terus. Oh, dia, Wak. Ah, iya, jadi, jadi. Tolong, video. Ya, video. Kok ado kejanggalan, mako nampak namo tu lah. Iya. Ada, ada. Video macam tu. Dah, awak dah curiga dah, dah. Bapak dah ka Bangli dah. Di sana lemon-lemon mau dia. Indak itu dah. Kalau ka Lemon nyo nan dakek kota Batarendong, kampung duduak kami urang Kubang. Dugaan acik tu kadang lah barek anak. Juga kan, merah lah. Kalau manuruik e lah, tu markis tu lah sabi-abi lah. Ado nan gadang tadi sajo nan gadang. Memang dari nan gadang. Sabi-abi lah. Indak, nyo cukuik gaji ampaian, atau 1.000 ka 7.000 tu wajar. Kalian makan seperti apa? Iyo. Iyo, tidak, tidak. Bara, bara tu. Anam baleh tu. 600 baleh tu. Limo baleh lah. Eh, 600. Limo, anam limo kato dia. Ah, 50. Iyo, iyo, iyo. Wah. Dan dipilihan. Itu mah pilihan. Ah, tu ah. Halo. Halo. Yang cerita tadi ni lah. Hah? Kirim aja lah, Cik. Ah, kirim aja lah. Hah? Iyo. Tapi lah, jalan. Tanya nama diri, tapi itu kan. Hah? Berapa buah? Tambah 25 lah. 16,5. 16,5. Contoh, contoh lah. Urang buek, datanglah ka rumah dia, makan, kenapa nggak makan? Tapi itu lah ka selatan aja lah. Itu masuk-masuk, tapi kalau nama orang pilih, Iyo, namun saya dulu. Iyo. Oke, capek lu, ada orang malah ada. Capek lu mati dia dah ada dah. Sampai aja ya. Sampai aja. Hah? Dia tu Pak Rena. Udah, minta maaf, kami dah ada. Oh iyo, dah tinggi tu nan bunyo ko, eh. Bunyo-bunyo nah. Iyo lah. Jangan kapak lah buka. Itu ada. Tuntung tu ah. Tuntung sajo tu. Buka ke terus. Aku ado apo je, ah. Ikut dah. Apa itu? Kan ada, ada, ada. Jadi kalau mamak tengok dijaga dari hati tu. Buka salah. Buka salah. Buku tamu tadi ado? Buku tamu kan, buku tamu kan ado. Ndak, ndak ado. Info saya nama. Oh, toko Rozi. Ha, bawa mari. Dari Reza Gani. Oh, dari Yasri. Hah? Kok dari Tek Tina? Hah? Dari Erik Hakim. Ko Eri Pasar. Tanok-tanok bana caliak, eh. Tak ado doh. Indak bacatat namonyo, Mama. Nyo ado buku tamu tu. Ini tadi, ini kau ni. Dari Dini. Hah? Ini catat namonyo bako, maleh undangan ko, ah. Lamak ado. Dari Dini. Lamak ni ado. Lamak ni ado. Ado lah. Ah, di buku tamu ado. Baconyo lah, dak marah. Hah? Baconyo dak marah. Ambiak sajo pena cek ko. Di buku tamu ado namo e. Ado jo caro e bako nah. Kalau ndak ado buku tamu nan iko ka, alah datang ka siko. Ah, iyo. Jadi campaan. Jadi campaan. Ah, iyo, jadi campaan. Bisa nak kito ka. Iyo. Jadi dia buku apo catatan, kecuali ko ah. Jadi campaan iko ah. Jadi campaan tu. Yo, nak urang tu. Dak paralu pikia tu, dak paralu doh. Dari ati. Namo istilah. Yo, Kak Sepa. Nirot. Mano yo? Nagari mano? Nagari tu. Pokok namonyo nagari, namonyo. Iyo. Dak buliah sampai itu lah. Kok namonyo dah barapo ragu dah buliah sampai itu. Ragu itu dak buliah dah. Iyo. Itu manilai urang awak. Itu manilai urang namonyo dah. Pokoknyo lah, ado namo urang. Di namonyo lah, tak ado apa, berarti tu sana. Dari Yen, Tony. Dari Eri, Reni, 4 sampai 3. Kadang amplop ni. Sabanta sudah nan aja, metong piti tu lah. Dulu nyo pandai lai. Ah, aku balik bagian dari, dari Mun. Hamba Allah. Tak ada nama. Tidak ada masalah. Dari Mun Indo. Hamba Allah, ya. Berarti tak boleh sampai nama. Solo. Wah, sadih tu, nyo. Ete Victoria. Baju lah. Iko lah baju tu. Binan foto. Samo dak tahu. Nampak tu. Kita apa ya? Pendakian Gadung. Dari Ita Epi Pendakian Gadung. Ini buka aja. Dari Helriki, Jalan Belantai. Kok? Iyo, samo je, Lek, mah. Mah, kok zong tadi nan dapek. Lai. Lai ni kecek tu. Ado nan zong. Hah? Ado tak ado zong tu? Lamo sih. Ya, iyo, orang penjaga sih. Sampai, Zal. Zal. Oh, dari Dari Roni, Kadai Buruang. Yori dan Ayu. Dari Ena dan Mas. Dari Susi. Kok dak ado namo? Sarang gagak. Oh. Meta apa? Dari Kak Meta dalam Koto. Nah, dari Kak Meta dalam Koto. Dak ado namo doh. Ko dari Eti Ajis. Eti atau Ajis? Ampat. Eh, panjang jauh bana lo, pergi ni lah. Dak ado namo doh. Ai Bidan. Oh, dak ado namo doh. Ai, dari Chelsea Sungai Bingkai. Ai Bidan, ah? Yo. Hah? Ah, lah. Halo? Dak ado namo doh. Dari ni Ai Bidan, wah, sakali ubek. Dari Uni Yul. Dari Pendi Ulu Seliti. Ini sampai limo gini ubek. Pendi Ulu Seliti. Dari Leni atau Ir. Labinan. Rajo Muto. Demikian. Arah. Pokoknya ya, pendek. Lari. Oh, dari Jesse. Dari, dak ado namo. Bukit Pisang, Jesse Bukit Pisang. Oh, dak ado namo tu. Dak ado namo. Dak ado namo. Tanpa nama. Oh, lain. Terus ya, awak. Ah, cie, cie, awak sendiri. Tak namo je lah. Tak ado pena urang era. Hah? Dak pena kini ado nyo jual. Tak ado jual urang era. Dah lah salasai ujian. Ha. Jam 4 main lai. Ai, urang pijak tu lihat tu. Mana cie? Ah, itu, dak ado namo lah. Sakadang itu ado namo. Ka lungguang karate tu lo, dak? Ah, susun tadi tu. Tak asuai, Cek. Bisa dicek. Cabiak. Tak ado sangajo. Iyo, mandi. Tanang tu. Iyo, tanang tu. Bantu je aku. Udah, udah, aku yang cari ah. Lain lah, kata dia, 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 terus. Bantu kalau percaya sih. Deh, silakan lah. Kecek dia namplok lah nyo tu. Itu kalau manjaliak ka nota tu, nota utang. Anu piti dia lah. Tengok. Kemari campak-campak. Jadi, mau klip tigo. Les, agak skrup. Tagian lah, tagian merah lah. Tagian putiah lah. Tagian merah. Kalau tagian. Kalau ini putiah lah. Ini putiah. Tak ada yang ada lagi sih, dah satu dah ada malah. Ha, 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 ha. Tak ada lah. Aku jadi gawe tapi ya. Aku biasa sih, aku muka ya. Iya. Mati lu nyogok hari ini. Cerita deh kau. Iya. Ketemu ke gade, 6 banding 92 ditambah 6 banding setengah. Lebih dari tadi stek tu dah. Ko 6 banding 92, ko 6 banding 5, 6 banding setengah. Jadi, 23, 24 dah. 23 lebih saketek. Hah? 23. 87. Eh, siapa? 38, Ko dalam 91 ah? 38. Sama 50. Berarti 32, 33 lah. 33 sajo. 3 juta 300. Ya. Kurang, kurang. Itu nah dah, sana. Bulan 23, 33. Sebelum itu nak nyulang lah, iya, nak nyulang lah, dah pangkal ya, dak? Oh, betul dah. Iyo, ko dah curu rumah gadang, ko lah ado izin dari dak. Iyo. Lah samo kito buka, lah samo pandangan lo kito. Iyo. Jadi, ko ado sabab lai kito salah, nak kena bangka, itu nak bangka, nah, dah. Bialah nak bangka. Nak bangka salah, dak? Biaso, biaso salah bangka salah. Bangka. Jadi kini dia tu nah dah. Dek keno kini mangidok si Adau nah. Iyolah. Mau dak pandai pari mangidok si Adau. Simonyo lah tu. Jadi nak samo jande, mano ne kakak, mano ne mamak. Ah, itu minta doh ka diri mano kito bapo ya. Itulah. Tapi nak jadi kejelasan ya. Iyolah. Kalau kata itu nah dah. Namo kito mungkin kenal dah. Iyolah. Jadi dak usah tadi ya. Dak mungkin nan kangku dak kado raso siko dulu. Dak. Mano ka gaek, mano siko. Dak. Dak, itu kok, dak lo hadirin. Salam sama di Indra. Dari situ, Rai. Dari situ, Rai. Mari ya. Ah, mamak, saya mamak. Angku, angku. Udah. Yo, udah, kecil udah. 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 Wah. Bini lo satu le udah lah. Banyak mama-mama yang kena. Gua kata sama mama yang kena. Ah, udah lah, yo. Ayo. Ini mama kena tadi jadi ya. Cuma kini kito mungkin lah dak dipasalah. Bicaro kini ya. Dak salah di bawa, bawa bapak sekali-sekali. Iyo, iyo. Cuma kalau lah cuma ini tu dak wajar lah. Tapi kok sabalumnyo tahu, dio kesalahan nyo, kito kan tahu kesalahan kito. Iyolah. Kalau bapak sekali-kali tu, ado ka di mano bapak nak manggil Sultan Alan? Tujuan anak silian tindak. Awak lah bara lamo jalo ni, Pak. Wah, dek kawan jo si Lenggang, ah. Tu, jalo. Iyo. Ma ndak tahu ado, Mak? Kecil awak, Mak Tangah sekolah. Cubo tanyo-tanyo lah. Tadi masih nyo tanyo tadi. Yo, tadi tanyo mah kakak. Memang ndak tahu doh, kok tahu ndak mungkin doh. Itu eh. Kok kebanyakan model tu. Tu lah salasai kini, Wak. Tu abih lah pado kini mah. Dak ado lai. Ako dapek kito dari siko ka kateh kito ban. Itu nan tinggal. Misalnyo sia nan mamak, sia apak eh. Ado si dicaliak model tu tu. Jalan lah. Iyo. Tu kan yo beto, Wak. Ini kan ado nan situ dia, apo dah? Ini kan ilang sudah, Wak. Lah ilang tradisi tu. Ini kan lah mulai adat lamo pusako usang ka dibantu. Iyo. Mamak tu aku. Dari siko salam sehat. Cuma nan kadang kok seandainyo kalau iyo lah tumbuah nan duduak baropok, kita tahu nan mamak. Tapi dak pandai dah, tu lah mamak sajo. Samalam, samalam eh, hari ni, hari ni, samalam, ini kami kasihan kambali ka pitaruah dia lah. Pitaruah yo punyo nah, pasal yo turuti nah. Kan dak kaba dah. Kaba dah. Yo, malam kapatang kito sini kan duduak kampuang dah. Inyo batubuah, bakaki, batangan, batubuah, banyawa. Karano nyawa iyo tabaliak ka tampek sano. Mano kecek tubuah nyawa? Misalnyo calon dek bapak, nan baabih ari, batulang renggang, dagiang puak, pun kawan itu. Itu di sini nu bisa diminta maaf, diminta maaf di keadilan. Tapi kok idak, duo tigo ini batampua, bang. Kok nan baniang biaso iyo bajanti. Kumbui basasar, nan kasihan. Jadi, pun tahun ini, 2010. Ini kami, yo pokok nan silang bapangka, nan pokok pangka lah. Ayo badanga suaro tu nah. Nan bisa diminta, jamaah minta maaf. Tapi kok idak, terus. Sobok-sobok tu tadi nah. Danga ka lamari tu ah. Mari tanyo dak, alek kito barapo ari? Alek kito kan 3 ari. Apobilo lah kiro-kiro siap daun, diurak palai-palai, kok naiak kan dak. Boleh dak kau ucap. Tapi kau dak dituruik namo dia tu lah. Ari lagi makan, lapeh dicucuri tu, ayo bakuku nah. Dia bakuku. Kamu alek. Tapi kau nak minta, bisa minta, bisa minta, bisa. Di barang anak. Tidak mau bangun dia, suaro nah. Lah, tu siko. Minta keadilan. Ya, patuik. Ndak, nan dituruik ini disuruh. Ini bisa diminta keadilan, nah, kini betul ah. Ah, begitu sanak nan manolong. Minta keadilan dulu. Kok dan dia tu turuik lah dia. Ringankan dia bapak seperti dia satu jangan nak mana. Dia kan mati hari tu. Minta keadilan ke dak? Iyo badangan. Iyo badangan, dak baik. Iyo kalua suaro tu nah. Bisi-bisi tu kan ada kali ngomong. Itu dah. Ko, namo itu dek lah, an lah panek, minta ka lambek bagi. Anak pisang, anak bapak. Iyo, anak pisang. Ibu. Iyo, walau babiari, yo minta keadilan, minta maaf kami. Jadi kami nan ka jual iko tu lah, samo rumah. Terima kasih banyak. Hah? Karena, yo, katambahan dek turun lah. Kami mungkin gua papan. Dan pada sinan tentunyo mungkin ado lepasan mamak erak. Dan raso kini ko deh, dek karano yo rasmando awak. Kami barmolo ka inyo doh, kok dapek bagi rasmando nan lamo eh, atau limo rasmando lah baranam inyo. Kami barmolo ka nan lamo nah. Kok kurang misalnyo tatulik dilirik, tatampuah doh. Misalnyo, kok cubo imbau, ini minta tolong lo disaliki. Ini minta jadi. Kok nan itu, ayo bawa sailia samo kito, nan samo-samo tu nah. Buat bako, sebenarnyo ketek mudo bata baru. Iyo, iyo. Ini ka mancubo baru. Ha, jadi, tantu tadi tantu iyo nan tuo nan ka mambawa dak dah. Insyaallah. Pun kito nan hadir pado malam ini, pun mamak. Kok kito kok dapek dari siko kok kateh, kito atau kami bermohon lo nah. Sabab nan kadi itu ko kami ko mungkin dak lo ka lamo dah, so lah. Ini tadi apo? Iya, iya, iya. Basalam lah, basalam lah. Dia kurang jaleh, basiapo tu, ya? Mamak rumah jadi jaleh. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم فصل وسلم على سيدنا إبراهيم. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أحينا بالإيمان وأدخلنا اللهم آتنا من الدنيا وفي الدنيا والآخرة. اللهم عافهم بنا يا الله. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami wajjahtu du'ana wa da'watun bika. Walhamdulillah.